gemau fideo yn y Gymraeg. Nawr ydych chi'n gallu gweld fan hyn gem newydd, os dy mwynhau gemau newydd. Adr1ft neu Adr1ft. Adr1ft. Fi'n yn siŵr pan bod yna un yn y teitl. Ond, ie, mae'n siŵr chi'n gallu dyfalu. Da ni mewn llong ofod. Gwych. Pwy sydd ddim eisiau bod mewn llong ofod. Ond y billionaires na sy'n talu fynd i fyny i'r gofod. Hwna yw'r agosa gai debyg i teimlo fel bod fi'n hofran ymysg y sêr. Reit e. Fideo. Cychwyn hwn, os ydych gweld hwn. Mae fe'n yn barod yn atgoffa fi o'r ffilm Gravity gan Alfonso Cuarón. Chi'n cofio'r ffilm na 2013 fi'n credu? Efo'r cerddoriaeth hyfryd gan Hardiman Aerospace EVA Training Simulation Online. Instructor, Hand for Administra, Series 4, version 1.6. Trainee, Commander, Oshima, Alex. Ooh. Mission, Hardiman Aerospace North Star 4. Mission active date, 29 September 2035. Ooh. 2035, Alex Oshima, wedi enni yn 2007. Control system, access options menu. Perform EVA look. Yeah. Oh, nice. Oh. Activate EVA propulsion thrust. Thrust. Mlaen â ni. Hofran nhw. Fi sy'n hwnna yn sicr. Oh. Gol. Activate EVA propulsion boost. Oh, right, okay. Oops. Fi newydd nutio rhywbeth. Yeah, so, sgan I ddim llawer o syniad. Perform EVA ascent. Be sydd yn digwydd yn hwn. Ond am y ffaith bod ni yn y gofod mewn rhywbeth o pod fan hyn. Mae fi'n amlwg yn rhyw fath o astronaut. Perform EVA descent. Gofodwr. Spaceman. Gofodwraig, falle? Galle fod. Alex. Pwy sy'n gwybod? Activate EVA propulsion brake. Right. Wel, sneb yn offi business tutorials ma. Mae'r olygfa ni'n ddigon taclus. Perform EVA roll. Siwr gweithio mas pa wlad yw hwnna lawr. Stopa. Gofod yn y lle. Dim mor. Lle yw hwnna? Activate EVA stabilize. Oxygen levels are monitored via EVA HUD oxygen meter. Right. Fi'n dallt. Objectives are displayed via EVA HUD radar. Hyfryd. Activate EVA environment scan. Wedi wneud. Hardiman Aerospace EVA training simulation complete. Exit training module via access portal. Oh, nice. It's a thin blue line fyna. Lle wedyn over y drws. Hon, ie. Hold. Right then, ni'n mynd tu allan fan hyn, fi'n siŵr.
fi sôn, sy'n dim syniad be sydd yn digwydd. Ond ni newydd gorffen y tutorial, oedd hwnna'n digon taclus. Hawdd i ddeall y sydd bin, sydd wastad yn bonws. Pwy sydd wedi cyhoeddi hwn yw 505 Games, a pwy sydd wedi datblygu fe yw'r datblygwyr 310, so lot o rhifau fyna. Boes o rhifau, really yn offi lot o rhifau. So, gen i weld cymryd hir pan bydd hwn wedi llwytho, beth yn union sy'n digwydd. Ond yn bersonol fi'n wastad yn mwynhau unrhyw beth sydd yn rhoid y cyfle iddo fi fflwto'n byty'r lle. Survivor detected. Iawn. Survivor detected. 462 kilometers above Earth. Survivor detected. Well. Survivor located. Initializing EBA HUD display. Diolch yn fawr. Okay. Oh dear. Calm down now. Warning. EBA is critically damaged. Oh. Oxygen leak detected. Emergency life support system online. Manual oxygen refill required. Dim problem. That's sort of a mas nawr. Teli o oxygen yn hofran y byti lle yma. Di bod un arall rhaid yna. Di braf i fel dyn nawr. Mae'n neis yn barod, ynddo e? Ok, dwi'n brofiad neis i Alex ferch yma, ond... Aerospace identification sequence. Pwy fasa'n meddwl? Data transfer in progress. Ok. Ie, Identification verified. bach o'r byd yna trwy'r gaps. Commander, Pa fath o brofiad yw hwnne, tybed? Vital signs. I rywun go iawn. Fi angen hwnna. Llwy. Reit, stop o bwns o beth i lle nawr. Reit, fi wedi gwneud o beth efo hwn. Fi bat o fe i ffwrdd. Anffodus. Reit, efallai bod fi wedi gwneud o beth nôl fan hyn yn lle. Gen i weld nawr. Ara bach mae dal i ar. Lawr yn ni. Mae'n eich yn neis mewn pam dys i jyst wedi aros mewn fan hyn. Warning. EVA propulsion system damaged. Oxygen repurposed as shared life support and propulsion resource. Fi deall. Continual propulsion use incrementally depletes EVA oxygen reserves. Deall yn iawn.
Trolio bach I ffwrdd o'r thing na. Wel, gen I hwn do. Hwna'n rhywbeth? Na di. Ti'n trydan o? Ti'n di trydan, Alex? Diw. Hardeman Aerospace North Star 4, this is Mission Control. Do you copy? Catastrophe signal received. Unable to determine current location or crew status. Please advise. Over. Na di torri. Hwna'n rhyw thing man hyn. Mae'n siŵr be. Os fi'n credu bod rhain yn mynd I fod yn hofran y byti o diw. A dyn os ti'n mynd o'r I gyflym, wedi taro'r pen neu pen ôl. Hardeman Aerospace North Star 4. Catastrophic event detected. Origin point terminated. Fi'n credu bod y boxes na pethau sy'n dal rhain. Dal di hwn nawr. Alex, pa bwyrio? Wel, os nad yw'r argyfan na'n codi brawd unrhyw un yna, mae yna rhywbeth yn bod. Ladies and gentlemen, we are floating in space. Well, well, well. Lan na ni. Mission Control to North Star 4 survivors. Do you copy? Dan bach oxygen draw fan hyn gen I hwnna. Angen hwn. Ni'n mynd yn rhy bell pas o pan ma'n i ni. Ni'n trio dal hwn. Dwi bron yn siŵr ta hwnna yw the Gulf of Mexico. Os fi'n wrong, garwch fi wybod. Efe? Fi'n gwybod. Mae fy mor hollol wirion ydw I. Lle yw hwnna? Edrych yn neis, well di fi rwyd draw hwnna, anyway. Iawn le, reit, pada, mae hwnna bywyd person yn dibynnu arna I fan hyn, so... Dyma, lan ni. Mae hwn yn edrych yn hyfryd chwarae teg. Mae'r os nag yw hwn yn mynd I fod yn rhywbeth mae virtual reality yn cymryd matters ono. Yna diw fyddai'n grac. Mae'n ffyr... Oce, yn paid y poeni Alex, da fi ti. Fi'n gwybod. Fi'n gwybod. Ni angen yr oxygen, fi'n gwybod. Mae'r elfen nawr hi'n anadlu'n drwm weithiau yn un sydd yn neud I berson boen I braidd. Fi wedi methu hwnna. Dwi'n wanda, ewn I ati. Rhyw... Oops, sorry. Mewn â ni. Beth yw hwn? Mission date 8 July 2037. Rhyw Hardeman gardyn fan hyn. Aerospace North Star 4. No remaining survivors. Dwi'n fi sy'n ma.
Rhyw gardyn data. Yn helpu fi efo rhywbeth. O na, collectible yw hwnna. Botons i wasgu? Nagos. So beth sy'n helpu nhw'n profiad? Eto beth, fi'n sôn amdano nhw'n meddwl aml. Dwi'n mynd i gweithio fi dim byd. So, mwy na lai, mae'n cysylltiad chi efo'r cymeriad canolog, sef Alex Oshima, yn gryfach, achos chi'n teimlo fel yn syth wen bod chi'n landio yn ei esgidiau nhw. A ie, fi yn teimlo drian drosti braidd. Dwi'n hwn yn rhywbeth y sneb mwynhau ys e. Bach o dŵr? Yn hollol siŵr. Dwi'n gallu defnyddio hwn. Nadw. Ni nôl am yr ocsigen. Lle ma fe? Fyna. Oh, right, okay. Of course. Warning. External EVA visor critically damaged. EVA repair required. Alright, dim problem, na I trio fixo'r suit yn y man. Ond ar hyn o bryd, go iawn. O, fi wedi bod yn anghofio, reit. Things I edrych arno, fi'n cofio gwasgu'r sgan pethau yma. A I nôl wedyn i lle mi oedd bod. For EVA repair station located. Diolch I ti, fi wedi gweld ar thing. O na, Oliver. Iawn. Sy'n mewn fan hyn? Hwn yw'r station Oliver. Sa'n credu bod Oliver yn mynd I fod mewn fan hyn. A mae boots yn hedfan draw yna, dyw hwnna'n rhyw elfen bach drist. Boots dyn yn hofran yn y gofod. Oh, well. Arall mewn hyn? Bod neis? Na. Mewn ni. Reit de. O, chysgod bach. Helo. Bach o oxygen fyna. Dim problem. Warning. Access portal offline. EVA repair required for automatic access portal operation. Okay. Nawr, rwy'n gweud bod yn rwy'r garage I gael fi bwys yn yna. Does dim celwydd. So, mae'r elfennau yma, mae person yn ffindio beth wedi siarad amdano o blaen, sef walking simulators. Hynny yw, mae'r narratif yn cael ei
rhoi lawr ar ffurf mae fan hyn, monitors yn amlwg, ydych chi'n darllen e-byst pobl i'w gilydd, a wedyn maen nhw'n patcho rhyw plot at ei gilydd, wedyn ydych chi'n goffod cysylltu y dots rownd y digwyddiadau eich hunan. Gemau fel Firewatch, Everybody's Gone to the Rapture. So, yn amlwg, sy'n neb yn cerdded fan hyn, floating simulator, brau'n i galw hwn dew. Fi bron yn siŵr taw dim fi o'r person cyntaf sydd wedi gweud hwnna. Ond yn wastad yn hwyl, jyst dod i weld gêm bach. A bod rhywun arall wrthi. A bod chi'n jyst gallu gweld beth mae gêm fel. Gobeithio bod e'n werth chweir iddo chi. Gadewch i ni wybod os chi sy'n ni wneud gemau gwahanol, allwn ni wastad fynd i weld hyn a'r llall. Ond, ar y cyfan, yn dieddol o rili mwynhau fath yma gemau. Okay. So be newn ni? Mae i fynd ag Alex fan hyn i ffixo'r swt. Hwna wedi cau achos fi angen ffixo'r swt yma gyntaf, so fi'n teimlo fel bod wedi methu rhywbeth. Gynnu off. Fi bron yn siŵr ta hwn fydd yn neud y peth. Wedyn ar ôl ffixo, gadael i chi fynd. Gadewch chi feddwl, bych chi'n meddwl o'r gêm? Gadewch chi ni wybod os ta math o beth chi'n offi fel hyn. A cofiwch, os chi'n gwylio ar YouTube, i dansgrifio i'r fideos maen nhw'n cael ei Vital sign stable. bibo'n syth i fewn i'ch e-bost chi, fel chi'n gallu dal i fyny ar popeth sy'n digwydd ym myd gemau fideo drwy'r Gymraeg, achos yna beth yn ni'n neud y Fideo Wyth yw trafod gemau fideo trwy iaith y nefoedd. Ond, am y tro gobeithio chi wedi mwynhau hwnna, os chi sy'n mwy, gadewch chi wybod. Os ddim, byddwch chi'n gyfym iawn i gadw bod hwnna hefyd. Tan hynny, tan tro.